K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. K'aru nekeye? Wi junaq winq wanq o'k'aalaq xkarneer ut taasachq junaq chiru, ma ink'a' tab'i' tixkanab' li 70 chiru tzuul ut taaxik chi xsik'b'al li sachenaq? Ut wi tixtaw chaq, relik chi yaal ninye eere naq q'axal taasaho'q xch'ool rik'in li jun a'an chiruheb' li 70 li ink'a' xe'sachk. Jo'kan ajwi' moko rajom ta xch'ool leechoxahil Yuwa' naq taasachq junaq reheb' a kok'eb' a'in. Raatin li Qaawa'. At